Macam mana aku menaklukkan Jakarta? Selamat tinggal kekasih gelapku, Bang Yuda, kalau tiada artinya begadang boleh saja, kalau ada perlunya. Goyang pentung. Apaan UGD? Emergensi. Emergensi apa iya ya? Ember bolong gua tahu. Oke, oke. Lagu lu selangit lu, ngerti juga kagak. Sepi banget. Mana orang-orang ya? Mendingan juga gua tidur ah. Game, jangan bengong aja lo. Jangan nanya lo, gue lagi bete nih. Bete? Waduh, kayak anak gaul lo. Gue lagi konflik sama empok gue. Kenapa? Diusir sama empok lo? Ribut? Ribut aja pakai bilang konflik, konflik, konflik. Ngerti? Lu nggak punya AQ. Apa tuh AQ, Q, Q, Q? Apa? AQ tuh otak. Kalau lo gak punya AQ, berarti lo gak punya otak. Ah, lagu lo kayak anggota DPR aja. Bikin sebel kuping gua aja. Gatel. Ah, kenapa? Sini, sini. Gua minjem duit dong, goceng, goceng. Buat apaan? Bakal brepes ini, gua brepes. Hunger banget nih gini. Brepes. Diam, diam. Joile punya handphone. Iya dong. Relevan, relevan. Ya, sorry. Halo? Halo? Iya, sayang. Iya, iya, iya. Iya. Beli aja semua. Iya, nggak apa-apa. Ntar abang kirim duitnya, ya. Iya. Sekarang, sekarang. Iya. Ya. Dadah, sayang. Cile, pakai dada-dadaan segala loh. Iya dong, sama bini sendiri. Emang lo nggak laku. Urusan minjam duit gua apa gimana nih? Aduh, maaf banget nih, Kim. Soalnya bini gua ngajak ke mall. Jadi dia juga minta baju buat lebaran. Ya. Jadi yang bener gimana? Aduh. Gimana ya? Yaudah gini deh. Nih. Gua kasih pinjem motor setengah jam aja. Setengah jam aja? Pelit banget sih lo ah. Setengah jam juga udah dapat 20 penumpang. Deh. Nih, hati-hati. Kalau rusak, lu betulin sendiri, ya. Hati-hati tuh. Iya, iya. Romannya nih bapak mau naik ojek nih. Dasar rejeki kagak kemana-mana. Jadi juga nih hari gua ngopi. Pak, Pak, Pak. Mau ojek, Pak? Boleh. Gangguan ngapet berapa? Goceng, goceng. Mahal amat lu goceng. Gope ya? Yulah tega banget lo gope. Ya mau nggak? Ya kagak. Ya nggak mau, gua jalan kaki aja. Pelit lo. Lo mau gedein kaki? Biarin aja kaki-kaki gua. Sialan lo. Dasar urat susah. Gembel-gembel aja. Oke, oke. Pulang, Bang. Iya. Anak-anak udah pada berangkat. Udah dari tadi. Kan udah siang nih. Airnya nih, Bang. Tadi gua ngeliat si Okim di perapatan. Mukanya kayak benang kusut. Kenapa lagi dia ya? Hah, biar dia mampus. Emangnya kenapa? Kurang ajar. Masa duit si Rahmat nih minta buat ongkos? Ayah kan ngasih pas-pasan. Pala ini jadi pusing mikirin si Okim. Ah, nggak ada sadar-sadarnya udah tua juga. Aduh, pusing dia pusing. Lah kenapa lu jadi sewot sih? Jelek-jelek juga. Si Okim itu pan adek lu. Dagangannya laku tadi, Bang. Alhamdulillah. Nih duitnya. Banyak nih, Mi. Tuh. Nih, lu benahin ya. Bang. Abang nggak mau megang nih duit? Abang masih ada. Ini nage-nagenya kagak bakal dapat penumpang nih. Masa gua dikasih pinjam motor cuma setengah jam doang? Hey, can you speak English? Oh, Cimanggis, gua tahu Cimanggis. What? Ya kuat dong, masa Cimanggis gua kagak kuat? Bogor aja gua kuat. How much? Si Mamat lagi keliling. Sekarang gua doang di sini. Are you crazy? Lu tahu sih gua dari Bekasi. Huh? Emang gua dari Bekasi, nenek gue pindah ke Tambun. Nah, terus gua pindah ke Taruna. Okay, sure, you know Cimanggis. Okay, come on, let's go. Jangan cenggo dong. Jangan cenggo. Jauh nih, gua nggak sanggup. Oh, if it's like that, I'm going, man. Ya, paye loh, menang di bule doang, gembelnya sama emang gue. Gembel, good, thank you. Hebat lo, udah dapet tarikan banyak dong. Tarikan dari mana? Gue dapet bule miskin. Udah minggir. Gue mau pakein motor, mau nganterin Bu RT ke mall. Ya kejam banget, gue 5 menit lagi diminjem 5 menit. Ah, emang nasib lo apes aja. Masa sih 5 menit aja kagak dikasih? Udah apes aja. Lu sama temen lo begini amat lo. Kejam lo ya. Gue dapet duit dari mana kalau begini nih? Apes banget deh gue dah. Tulang tidak salah, aku yang salah. Aku gak kuasa menolak keinginan si Menar. Aku mesti gimana ini? Alamak. Aku harus menaklukkan Jakarta. Harus menaklukkan Jakarta. Tapi macam mana aku menaklukkan Jakarta? Selamat tinggal kekasih gelapku, Bang Yuda, kalau tiada artinya. Begadang boleh saja, kalau ada perlunya. Goyang pentul, goyang pentul. Siapa lagi sih ah? Ganggu aja deh. Kok Tuan balik lagi sih sama non cantik? Ada yang ketinggalan. Ngajakin Yosep jalan kali. Dibanting. Tuan. Gue bikin kaget saja. Apa kau? Apa yang kejepit? Pusat saya, Tuan. Apa? Kenapa? Tidak apa-apa. Gara-gara kau. Iya, Tuan. Mengelingi jalan macam portal saja. Kumis jenggot cukur. Pusar kau jangan dijual kemana-mana. Termules, Tuan. Kasihkan kunci sama kartu. Iya, Tuan. Masukin ke garasi. Apanya masukin? Mobil. Iya, Tuan. Bodohnya kau. Iya. Ayo. Ngambek aurat orang dibawa. Sekarto, kenapa sih non cantik sama Tuan Batak kok pulang lagi? Ada itu ya mahasiswa kali pada demo. Iya, dihadang. Demo. Skandal. Ih, gilingan deh. Orang udah pakai sendal, masa ngambil sendal lagi? Emang orang kaya kalau pakai sendal bertingkat. Sandal, sekandal. Bodoh kali kau. Ih, ikut-ikutan Tuan Batak. Apaan sih nih? Dari tadi ciat-ciut. Mobil apa kucing sih? Ih, diserahin ke gua. Gua sih kagak bisa naik mobil. Kalau gejot sepeda, jagonya. Ini anak. Tolong ajar dia. Kok anak saya? Kan anak abang juga. Kenapa? Pagi-pagi baru saja kularang dia. Sudah dilanggar. Kupergoki dalam mobil dia lagi pacaran di jalan sana. Pagi-pagi sudah ciuman. Untung aku lewat sana. Kalau enggak, sudah hamil kau di sana. Hus, kalau ngomong sama anak tuh jangan sembarangan. Pamali. Pamali? Pamali kemarin rumahnya sudah digusur. Hei, duduk kau. Minar, ngerti kau? Kenapa aku tak setuju kau pacaran sama kucing kurap itu? Namanya Rahmat, Pak. Ah, hantu belau nggak peduli. Ngerti kau? Kenapa aku nggak setuju kau pacaran sama dia? Tahu, Pak. Karena Rahmat bukan anak orang kaya. Oh, bukan. Tapi ya juga. Ada yang lebih penting lagi. Karena dia bukan orang Batak. Alamak, kalau lama tak punya tempat tinggal macam dia aku nanti. Ngantuk banget sih Nyung ya. Kau rapikan sampai cantik kayak bidadari ya. Ya, Bos. Soalnya orangnya agak cerewet muncungnya, ya. Kayak perempuan. Ya, Bos. Ya? Ya, Bos. Baik-baik kau kerja.